Hello, everyone. So, welcome to this closing ceremony for the MUICT Open House 2020. All right. I hope you guys have watched and have learned a lot about our faculty, about our ICT curriculum, and might have come to visit the faculty to see the place, to see the people, and to learn about the program. Okay. Some of you might even join some of the classes that we have and learn what we did as a student in the Faculty of ICT. Okay. However, this MU ICT Open House 2020 has come to the end today. So we are having this closing ceremony to give you a recap of all the events that we have organized and some of the memories, the nice memory that we had together. Okay. So first, I would like to invite P. Jenny, who is a fourth-year student, Miss Chanikan Chantananukun, okay, who is the head of the ICT student team, who organized almost all of the events. So they did a pretty hard job and put a lot of effort into this event. Okay, so she's going to give you a summary of all the events during the whole November month. So, P. Jenny, could you please? ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็ขอแนะนำตัวเป็นทางการอีกครั้งนะคะชื่อชนิการฉันธนกูลนะคะก็ปี4แล้วก็เป็นประธาน Open House ในปีนี้ค่ะสำหรับกิจกรรม Open House ในปีนี้นะคะก็เรียกได้ว่าแตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมาเลยค่ะด้วยสถานการณ์โควิดแล้วก็อะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปในปีนี้นะคะก็เรารวมไปถึงเรามีกิจกรรมออนไซต์อยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราเพิ่มช่องทางออนไลน์เราเน้นช่องทางออนไลน์มากขึ้นนะคะทั้งในเรื่องของ Facebook IG Twitter แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะน้องๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ MUICT Open House นะคะสามารถกลับไปดูเนื้อหาย้อนหลังได้ทุกๆอย่างเลยนะคะในปีนี้เนี่ยเราก็มีการเน้นช่องทางออนไลน์จัดกิจกรรมออนไลน์นะคะถึง1เดือนด้วยกันนะคะก็คือตลอดช่วงเวลาพฤศจิกายนนี้นะคะก็อยากให้น้องๆนะคะที่พลาดในส่วนไหนไปเนี่ยได้กลับไปดูได้อย่างครบถ้วนพวกเราเนี่ยคาดหวังว่าน้องๆนะคะจะสามารถได้รับสิ่งที่เราต้องการจะส่งหรือว่าสื่อออกไปเนี่ยให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทั่วถึงแล้วก็สามารถเก็บได้อย่างครบถ้วนมากขึ้นมากกว่าวันที่น้องสามารถมาดูได้แค่วันเดียวอะไรประมาณนี้นะคะก็สำหรับในฐานะของการเป็นคนจัดงานเนาะก็เรียกว่าผลยอดคนนะคะก็ไม่ได้ทำให้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกเสียใจหรือว่าดีใจเพราะว่าไม่ได้ตัดสินความสำเร็จในปีนี้ของพวกเราเลยนะคะเราได้รับ engagement ที่เพิ่มขึ้นในโซเชียลมีเดียนะคะถึง 70,000 คน 70,000 engagement นะคะแล้วก็มีการparticipate ออนไลน์ของน้องๆนะคะร่วมกิจกรรมถึง100คนแล้วก็มีน้องๆ300คนประมาณ300คนนะคะตั้งใจที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมในวันออนไซต์กับทางคณะของเราโดยเฉพาะนะคะขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่ให้ความสนใจกับกิจกรรมของพวกเราแล้วก็คณะของพวกเรานะคะก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องๆได้เห็นภาพของคณะเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ขอใช้ที่พูดตรงนี้นิดนึงในฐานะของนักศึกษาที่จัดงานและก็ประธานจัดงานนะคะก็อยากจะบอกว่าการเป็นประธานจัดงานเนี่ยทำให้ได้เห็นเบื้องหลังของทีมงานหลายๆฝ่ายนะคะที่ตั้งใจทำอย่างเต็มที่มากๆเพื่อจะสื่อสารสิ่งที่เราอยากที่จะส่งให้น้องๆได้อย่างทั่วถึงทุกๆคนนะคะก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งนี้นะคะให้ไปถึงน้องๆทุกๆคนได้นะคะนอกจากน้องๆที่เป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วเนี่ยสตาฟเบื้องหลังก็ทุกคนน่ารักกันมากๆค่ะก็ขอบคุณน้องๆขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาช่วยนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนักเรียนทุกคนที่ให้ความสนใจกับงานของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ Okay, so thanks a lot, P. Jenny, for the warm thank you speech. Okay, so that from the organizer of the event. I think we also would like to thank all the sponsors as well that support us for this event. Okay, and next we have prepared a special treat for you. So we have compiled the video that on the 2 on-site days that the students come and visit our faculty on the 14th of November and 18th of November. And this special video is about 4 minutes. Okay, so if you are ready,
let's go and watch the video now.ครั้งนี้เป็นครั้งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะแล้วก็อย่างยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยเรามีเทคโนโลยีที่แบบว่าทันสมัยมากขึ้น ICT ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยแต่ก็อยากรู้ว่ามันแบ่งเป็นอะไรบ้างเนาะสาขาอะไรบ้างอยากรู้ว่าพี่ๆเขาเรียนกันยังไงเรียนหนักขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเข้ามาคณะAlright, that's a very nice memory that we are having you here at the faculty, and I hope the students who came to visit learn a lot more about the faculty and the ICT programs. If you missed that, don't be worried. We'll surely have this again in the next coming years. Okay. So next, I would like to invite Dr. Pavitra Liamrak, the Deputy Dean of Academic Administration, to give you a warm closing speech. Ajahn Pavitra, would you please? Hello. ICT has grown up every day, every year. We have learned new things, new knowledge, have got new experience.
not only by the hands of the universities or instructors or the ICT staff, but also from our ICT students. With a little hand, big hand, a lot of hands, it makes we are ICT as we are now. MUICT Open House is one of the events that all members of ICT family has helped each other to create these events for all of the audience. We create a big font of the memory that will keep in the ICT history. So thank you all ICT members, instructors, staff, and students to take part in, and thank you the audience, either those who are visiting here on site or those who have been watching us online until now. We could not thank you more anyway. We know that this is a sort of the memory that we would share again and again, especially when we talk about the pandemic situation, right? So anyway, I think you have learned something from these events as well. Hope to see you at the faculty later on. And this is a direct message to our target audience, you, the high school students or even primary school students. If you would like to be part of ICT family, join us. Get a grip on tech, get a brighter future at ICT Mahidol. See you. Thank you very much. Yay! Yay, okay. So that would be The end all, yeah, and the end of the closing ceremony for this year open house, MUICT Yep. 2020. So we hope to see you next year and visually have some more exciting for the next year open house event. So bye-bye for now.